Daun kayo, ano ba? Kastoy di sitwasyon iti dapat road iti baksil anggad Bangged Abra agaro palas 10 iti bigat. Saan na madalanan kapag di pa nakalayos ti kalsada ken arig dadanaw ti kataltalunan. Imo na nga ni-report nga darag din stranded nga individual iti tenga ti taltalon ngayong kalpasan ti panangiswa ti search and rescue ti BFP ken MDRMO na muna na talged ang nakaawid din iti individual. Personal bet na ng iswat ti monitoring ni Congressman J.B. Bernos, iti epekto ti panagtutudo na gubway ti habagat. Iti baeta saan pa enalpas ti mararimaan na bypass road, nalapedan na masarek ti layus iti Riverside Bangged, kas ti barangay Kabuluan. Bigbigyan na ti dakila tulong iti Tetra Pods, ken umno disenyo ti bypass road, ang nagserbi na flood control. San lang nga di problema ti traffic ti Bangged nga iso iti imo na nga gagam tayo di jay. Agyaman tayo ti DPWs ta they nag-come up ti kastoy nga design nga nangato datoy bypass nangatong ta barangay Kabuluan, barangay Santa Rosa, barangay Bangbangar nga nagidi low lying nga residential areas ti barangay Bangbangar. So nag-come up ti kastoy at the same time datoy design da san lang nga para bypass nagbalimpay nga transera ti layos ta gyaman tayo ko na po Diyos ta napintas ito'y mararamid nga bypass road tayo nga numampay sampalangan alpas kas makita tayo DJ tatrabaho pala DJ mangitultuloy dato'y wave deflector nga kunada dato'y oray sampalangan alpas nakita tayo DJ usar na. How much more into no malpas sa amin dito So pagarupak dito iti kasiatan nga design of all the projects nga inlungalong ti DPW so ito nga dito kasto nga klase ti infrastruktura. Dito iti kapintasan naglalo dito'y Tetra Pods, dito Jackson ng kunata yo. No makita tayo ipatingana DJ ayos nga talaga. DJ persa ti danom, DJ current, DJ tinga makita tayo. Dino dati ka igi din. Nakataltalin na dito nakataltal na 80 si persanan. So no persana hangag perdin. So that's it. So congratulations to the DPWH. Kasi kunak nag-come up kayo ti kastoy nga design. Napintas una dito ti kapintasan nga inaramid yun, DPWH sa Abra Engineering District. Congratulations for that. Kung ti barangay chairman, awan uray may isa analayos iti barangay da. Dakkel unay nga tulong kanyami dato'y flood control nga dato'y nga agyam-yaman kami unay kanya na ni Apo kung JB kastamag ni Apo Congressman Ching Bernos. Gapuan kanya da naikat ti butang mi nga residente iti barangay Kabuluan. Gapunta idi awan pa lang radoy basit pa lang todo na agbakwit kami. Kasgarde agbutang kami nga dumakkel datoy dalom ti Karayan. Manipod iti tuktok ti sawatan Bangged. Makita ti kanakkel ti Abra River ken no kasano ang nalapedan ti bypass road manipod palawag ingay ti Kalaba iti sasarek ti danom. Iti taduma pasat ti Bangged, naglipias na giti sumagmaw na kanal, ngimato ti level da iti waig, ken daduma Karayan, kas ti Sinalang River. Agtultuloy iti palagip kanitong mili ti panagandad, panagridam, ken agbakwit, no kasapulan. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.